Viti FM Suru na Belo kei Total Energies. Fuel up for more discount promotion. Sa dina sara na nodaru Suru na Belo kei Total Fiji, fuel, refresh and win with the Total Energies and Coca-Cola. Nomuni itokani ni veiqaravi sa digitaki na vakabula tiko vei kemuni kece sara na veiwekani ka ni sema tiko mai ena yakavi ni vakadromu siga nikua. E wani nodaru veinanumi tu ena sere, ena vanua cava ga o vakarorogo tiko mai kina se ka na frequency cava o vakayagataka tiko mo sema toka mai kina, vakatudaliga voli mai kina ena yakavi vinaka nikua. Ena ruku ga ni nodaru live ga qo ka na comment section, qai biuta toka mai kina na yacamudou, ena itavi cava dou qarava tiko kei na vanua cava ka dou sema toka mai kina ena yakavi ni vakadromu siga nikua. Ena vakabula tiko vei kemuni kece sara na veiwekani ka ni dou nanamaki tu mai ena yawa ni nodaru veinanumi ena sere. Biuta ga mai na yacamudou ka dou na qai votai tiko yani kina, nanumi tiko yani kina na sere ena yawa ni Suru na Belo, e. Ena igunugunu benisini Total Energies, kevaka o gadreva me na tawa na nomu iwai ena kena sau vinaka sara, vei kemuni kece sara na taukena tiko na veitolili, tovolea mada na gunugunu ni benisini ni Total Energies. Ena duatani cecere vakadua na veiqaravi tu vei iratou na kena tabana qoka na Total Energies ena vuku ni veika eratou na rawa ni na vakayacora ki na nomu tolili. Ena vakabula tiko vei kemuni kece sara na veiwekani o ni vakarorogo toka mai ena yakavi ni vakadromu siga nikua. Sa yakavi tale tu ni Lotulevu, sa dau yacana toka na Thursday, Thursday. Vei kemuni kece na sarasara toka mai, vakabauta ni vuku vei keda sa na baci tuvatuva ka toka ena cava me na lai caka ena yakavi nikua. Me vaka ni a voleka toka mai na weekend, vakabauta ni vuku vei keda nanamaki tu yani ena yakavi nikua, ena siga ni mataka, ka vakauasivi ena dua na kena vakacagicagi lekaleka. Ena vakabula tiko vei Liti Sena Baravi, bula vinaka. John Kumara, bula vinaka, bye from Barara Valley Road mai Sigatoka. Ti, sa dina. Vinaka sara vakalevu na sema toka mai kina ena yakavi vinaka nikua. Ena vakabula tiko vei kemuni kece sara na sema toka mai ena veivanua kece sara ni qaravi itavi. Au ni vakadua sema voli mai kina. Vei John Kumar, bula vinaka bro, sema toka mai na Barara Valley Road mai Sigatoka. Vinaka vakalevu sara na dau vata mai. Vakanuinui vinaka tu yani vei iratou kece sara na ilawalawa, eratou dau vata voli mai na loma ni koro vakaturaga mai Nacamaki, koro mai Viti. Vei Tinai Jo, bula vinaka Tinai Jo, sere me qai voti ga vei keimami na itubutubu ni Tai Primary School. Dou bula vinaka na itubutubu, dou ni veisusu mai na Tai Primary School. Vinaka sara vakalevu na sema toka mai ena yakavi vinaka nikua. Vakanuinui vinaka tu yani ena vuku ni kena marautaki tiko na siga ni vuli nikua, ka vakauasivi na macawa ni qaravi itavi vakavuli. Vakabula tu yani vei iratou kece tale ga na ilawalawa nei Hena Endrama, bula vinaka marama tau mai Nauru ga, keitou sema toka yani kina. Vakanuinui vinaka tu yani ena yakavi ni vakadromu siga edaidai. Na vakabula tale tu ga vei iratou na ilawalawa ka ratou sema toka mai ena yakavi vinaka nikua mai na House of Pain Bar, dou bula vinaka. Wati Manaini Ratusaki, bula vinaka, bula re mai Nadi ga qo, keitou sema toka yani kina. Peli Draunidalo mai Dubbo, New South Wales ga qo, ka sa dina. Dou bula vinaka, vinaka vakalevu sara na sema toka mai. Vakanuinui vinaka tu yani ena yakavi vinaka nikua. Na vakamoce tu yani vei iratou tale ga na imatalalawa ni keitou qoi. Pala, pala, bula vinaka na wekaqu. Ulai ga qo, bula vinaka Ulai, mai Laqere, keitou sema toka yani kina. Vinaka vakalevu na sema toka mai. Reapi N Nakailagi, sere me qai voti ga ki na loma ni minibus, na igolegole sobu e Sigatoka. Naba ga ni na LM, LM 92, sa dina. Vinaka vakalevu sara na sema toka mai na loma ni minibus ena igolegole sobu e Sigatoka. Vei kemuni kece na kena pasidia ena loma ni LM 92, bula vinaka. Vakanuinui vinaka tu yani ena vuku ni golegole sobu ina yasayasa vaka-Ra. Vei Temi Valentine, bula vinaka from Maro, Sigatoka. Vei Tina kei Brett, drau bula vinaka. Dudi Raso Vanivalu, bula vinaka. Miliana Raluve, sere me qai voti ga vei ira na marama era talitali tiko qoka i Matainoco, dou bula vinaka. Kacaraini Tabuanoka, bula vinaka mai Koromawa ga kei Viti, Koromakawa ga kei Viti. Vakaraitaka mai qoka Koromawa, sa dina. Mai Koromakawa ga kei Viti, dou bula vinaka. Aliveta Bula, bula vinaka. Nanumi ga e matata Lami, lesu ga mai na caka kai koso. Vinaka sara vakalevu na dau vata mai ena yakavi ni vakadromu siga nikua. Vei kemuni kece sa na vakarorogo tu mai, sarasara live tu mai ena Facebook page ni Viti FM, sere qo me nomuni. Vakadomona tu na kabu ciriyawa e Bolai Tagane. Sa sega ni tadrai. Sega mada ga ni tadrai tu na nodaru veiraici tu mada ga ena gauna oqo. Se na cava sa veinanuyaka voli tiko ena nomu veigoleyaki toka ena yakavi vinaka nikua. Vakacava me dina mada na ka o tadra tiko qori? Na veika kece sara sa tuvatuvaka tiko kina ena ka me caka ena yakavi nikua. Sa Thursday, Thursday. Kakua tale qai tadra tiko vakabalavu. Dokai ga mai na koro me vala. Vakabula tale vei Siga Tina Eleni, bula vinaka, bula re mai na Milverton ga qo, keitou sema toka ni kina, vinaka vakalevu sara na dau vata tiko mai. Vei ratou tale ga na ilalawa nei Rokobuli, Jay Naivalu, malo bula, kai sema toka ni qo mai Sweden, mai Lautoka, sa dina. Vinaka vakalevu sara na sema toka mai, malo vakalevu. Na Same me Rayasi, bula vinaka mai na Rayasi Damu family. Tavuti kau mai Savusavu, dou bula vinaka. Lemeki Koroi, ni bula saka. Sere qori me qai vati ga vei tamai Niko, Senitiki, tamai Kethi, o Delai, tamai Vasua, Tevita kei Meki, drau bula vinaka. Tinai, Tui Masiseru, bula vinaka na sere ka tara me qai vati ga vei noqu daulomani tiko sara mai USA, Norman Wipi, keitou ga i Rakiraki ga qo, sa loloma tu yani, sa dina, Steri Marama, sema tu yani qo mai American Samoa, dou bula vinaka. Kalikasa Koroi, bula vinaka na sere me qai vati ga vei keimami na sema tu yani qo na Ed Security FSC City ni Suka, dou bula. Riapi e Nakailagi, vanuinui vinaka na timi ni ACS ena vuku ni zone. E Paili Draunidalo mai Dabo ni Suceli sa qo, malo. Vanuinui vinaka tu yani ena Drama. Dou bula vinaka, bula vinaka Tauvu, keitou ga qo i sere me vati ga vei ira na marama ni ra. Rau kari sasa tiko. Sivo Lomavatu, bula sia, vinaka vakalevu na sema tiko mai. Au bula tini vei ratou na ilalawa, ratou sema tu mai qo ka na Steri Marama mai American Samoa, bula vinaka, Kalikasa Koroi, bula vinaka, vakarautaki ga na sere kei na Ed Security mai FSC City ni Suka, dou bula vinaka. Vakabula tini vei Sivo Lomavatu, bula vinaka. Lewe ni Toga S Roko Rainima, bula vinaka marama tau. Sere tara qori me qai vati ga vei keirau ki va na taubale ena yakavi nikua, papa, sa yawa, drau bula vinaka na marama, vanuinui vinaka tu yani. Reape e Nakailagi, Reape e Nakailagi, dou bula vinaka. Tinai Kolinio, Tiritiri Samu, dou bula vinaka. Mere Diloi, vata ga vua na noqu ulumatua vakarau fainala tiko ga qo ena rara ena vuku ni veitaucici na 400, vuli tiko ena Nakasi High School, sa dina. Tinai Grace, bula re, veinanumi ga na sere Vatua, Lekutu mai Bua, bula re, marama Tovata Mita Siga, sa yadra vinaka Moko, veinanumi vinaka tu yani ena siga vinaka nikua, vakabauta ni gauna qoka, Viti, sa voleka tu na 5, sega ni macala mai Switzerland, veinanumi vinaka tu yani marama To, vinaka vakalevu sara na kena digidigi mai na Viti FM mai na yaua ni suru na belo. Kalikasa Koroi, sere me qai vata, sa dou bula vinaka. Seni Bua Eni, bula maleka, Milena Ratini, kalougata na qaravi tavi, veinanumi vinaka tu yani. Lewa ni Lomalagi, vinaka vakalevu sara na sema tu mai. Mareta Kaloudau, sere me qai vata ga kina Sacramento, California. Vinaka vakalevu sara na dau vata mai. John Kumar, na Coco Levu Church, vei qase o Freddy o Maloni, o Lepani o Jawais kei Guto, dou bula vinaka. Liti Sese na Baravi, bula vinaka. Vinaka vakalevu sara na sema toka mai, me qai vata ga kina vuvale na Sese na Baravi i Navuloa. Salote Ledo, bula vinaka mai Subrels qai nokonoko ga qo. Eratou sema toka mai kina. Masilina Sece Nacagi, malo bula. Leba Dakai, bula vinaka mai California. Mili D, Mata Kubou, sere me qai vata ga vei Tulovo, sa qai lesu mai na Sisili. Seni Bua Eni mai American Samoa, dou bula vinaka. A delicious secret of mine, a taste so perfect and Vakabula tiko vei tu na ilala nei Mili D Matakubou, bula vinaka, sere mai Qevoti ga vei Tulovo. Dou bula vinaka vata tale kina vei Seni Bua Eni mai American Samoa. Vei FJ Siri, sere ka tara mai Qevoti ga na loma ni koro mai Vunidogoloa. Caka tiko ga qo na tara valenilotu, veivueti tiko ga ni qo ko Kanisi mai Vunidogoloa, e. J Meme mai Nawalala, bula vinaka. Eta na Boti Loma, nanumi ga ira na lewe ni koro ena Viti Levu na Lawa mai Ra, vakabibi ga na vuvale Nakamica House. Ko ga mai Gibson Place ena Tabua. Lautoka me nanumi kina o Nate, o Gebi, Eta kei Buinate. Reapi Nakailagi. Sa dina. Bula vinaka Rina Singh, bula vinaka Mili D Matakubou. Voti ga vei Tulovo na sere. Vasiti Turaga, bula vinaka. Vamuca tiko vei J Meme mai Nawalala. Vanua ga vakarorogo toka mai kina, e Aua ni Suru na Belo, na yacamudou ga qai biuta toka ga mai na ruku ni nodaru live. Tavi cava dou qarava tiko. Se na cava dou sa vakanananutaka toka mo dou na cakava. E Drama, bula vinaka. Vakabula tiko yani vei Verenaisi Waqavou, o Lesi Ramagimagi, o Taiva, kei Edi, o Nina Kakaya. Na sara dou vati mai. Tina i Nada Lewa Sei, sere mai Qevoti ga i Gusu i Savu. Na iTasiri, sa dina. Karavaki Bale. Voti ga na sere ki na ceva ki Australia ga qoka, tou sema toka mai kina. Ena gauna qoka. Heneliko Cup, good afternoon from New Caledonia. Dou bula vinaka mai New Caledonia, vanuinui vinaka tu yani. Vamuca tiko yani vei iratou tale ga na ilala nei Duri Waisia, bula re mai New South Wales, sere mai Qevoti ga vei iratou ga na matailalai vakacakacaka o Rafaele, o Lui, Eminoni vata kei Remisio. Dou bula. Viti FM Suru na Belo kei Total Energies. Fuel up for more discount promotion. Ia na nodaru Suru na Belo kei Total Energies, Total Fiji, fuel, refresh and wins with Total Energies and Coca-Cola. Na vakabula tiko vei kemuni kece tale na veiwekani ni sa qai dolawa lesu mai ena yakavi ni Vakadromusiga. Ia, ni nodaru veinanumi ena sere ena vanua cava ga vakarorogo toka mai kina. Kevaka o ni vinakata mo ni na nanumi ena sere ena live ga qo, ena ruku ni live ena comment section, qai biuta toka mai kina na yacamudou kei na itavi didi cava so ka o ni qarava tiko ena yakavi vinaka nikua. Vakabula tiko vei Mareta Kalaudau, voleka toka qoka na tini mai Sacramento mai California. Dou bula vinaka, vinaka vakalevu sara na dau vati mai. Melaia Smith, bula vinaka mai Wellington ga qo, keitou nanumi ga na sere vei Willie Smith kei na Warwick Smith families i loma i Australia, mai Lami, Nadera, Nadi kei iratou kece na luvequ mai Tacirua. Vinaka vakalevu sara na dau vati mai, vakanuinui vinaka tu yani ena yakavi nikua. John Kumara, bula vinaka bai, vinaka vakalevu sara na sema toka mai. Ateca Ratu Coka, cola vinaka mai Napier, Hawke's Bay mai New Zealand, vinaka vakalevu sara na dau vati mai. William Ryland, bula sia, sere ka tara me qai voti ga vei Matai, sema sara tu mai nona koro mai Seaqaqa. Sa dina, vinaka vakalevu sara na sema toka mai, vakanuinui vinaka. Sevu Radrodro, sema tu ni qoka mai Santa Rosa mai California, bula vinaka. Freddy Bose Vanua, bula vinaka, nanumi ga na sere ki na vuvale mai Kinoya, vakanuinui vinaka tu yani ena yakavi vinaka edaidai. Ia, ni nodaru veinanumi ena sere na Suru na Belo kei Total Fiji, fuel, refresh and win with Total Energies and Coca-Cola. Ia, ni nodaru veinanumi ena sere. Qai sa na mai cava toka i ke ka ena yakavi vinaka nikua. Na vakanuinui vinaka tu yani vei kemuni kece sara veiwekani ka ni sema toka mai ena veivanua kece sara ni dolawa lesu voli mai kina se ni sarasara toka mai kina ena yakavi vinaka nikua. Nomuni tukana ni veiqaravi sa mudigitaki. Sa vakanuinui vinaka tu yani ena vuku ni qaravi itavi